dong. Yeay. Awas. Aduh. Ya, Bang, lu ngapa? Segala nanya lu lihat apa itu kaki gua. Aduh. Ya, keboek ini mah, Bang. Aduh, udah dah yuk bawa ke rumah tetangga gua aja dah, kayaknya dia ada obatnya. Aku bohong ya. Gua takut ah. Ya, sukunyuk pakai cabut lagi. Aduh, udah ayo Bang dah. Ayo. Bisa jalan. Yaudah, gua gendong, ayo. Aduh. Ya, ilah. Aduh. Yaudah yuk Bang, sebentar Bang, sebentar Bang. Ah, tuh bagus nih. Kaki bapak gua ngapa lagi nih lu ajak main nih, ha? Kagak tak. Orang dia main bola dia nendang sendiri. Kagak kege lu udah gua kagak mau tahu, tanggung jawab nih kaki bapak gua benerin. Yaudah ini gua mau bawa ke rumah tetangga gua, Po Pipi dia punya obat ampuh dah ini. Yaudah, dah. ikut dah. Ngomong aja lu. Assalamualaikum, Po Pipi. Po Pipi. Po. Ya Allah, gila itu kenapa? Itu lah bapaknya si botak gitu kakinya sampai begitu. Udah Mpok, jangan banyak nanya dulu dah, saya pegel nih, saya dudukin dulu dah nih ya. Ya dah duduk di situ dah. Aduh, lah. Duduk Bang, duduk Bang. Lah, Mpok sono ngambil Ya, obat. kenapa gue jadi lupa dia? Udah gue ambil dalam dah. Yaudah gua pulang dulu deh ya. Ini gua mau bilang nih sama emak gua nih luka begini bapak gua nih. Jangan manggil malu, ntar gua diempos sama malu. Ya, halunya babe main sama si Ogi jadi bader kan tuh. Udah tunggu mari ya, gua panggil emak gua dulu. Jadi gua yang salahin sih. Ya, Po Pipi cepetan apa ini? Pak. Dah Ya sabar, apalagi gue lagi ambilin ini obatnya. Kita panik ini. Aduh. Lagi ini luka kayak begini, ini bapaknya si botak. Apa dia punya riwayat diabetes apa kagak ini, Gi? Lah, nanyanya sama kita, Po. Bang, lu punya riwayat diabetes kagak? Gula basah, pokoknya basah banget dah. Lah, ini mah kalau udah punya riwayat diabetes mah jangan lama-lama, ini ntar kedalon, ini mah kudu diobatin ini, Gi. Jangan-jangan ntar perih ini kaki gua. Lah, ini mah kagak bakalan perih, Bang. Lama gini adem yang ada. Yaudah, Po, buruan dah, Po, obatin dah ini. Iya, ini gua obatin. Aduh. Lah, enak ini, Gi. Adem ini, adem. Lah iya, Po, adem itu Bang Cemen sampai girang begitu. Emang nama obatnya apaan itu? Ini namanya Sanel Gold, Gi. Ini banyak manfaatnya, mulai dari luka yang kecil sampai luka yang parah. Nih kayak macam babanya si botak nih. Ini terbuatnya, Gi, dari berbagai macam bahan alami. Nah, salah satunya tuh isinya ada virgin coconut oil yang fungsinya dia jadi antibakteri dan antivirus. Makanya, Gi, ini aman. Ini udah ada izin BP POM-nya. Ini racikannya nih dari Bapak Profesor Wisnu. Kalau ada temen apa saudara lo nih mau nyari Sanel Gold, bisa hubungin nih, Gi, di nomor di bawah sini ya. Lah banyak juga ya, Po, manfaatnya, Po. Tapi ada gak, Po, luka yang kagak bisa disembuhin, Po? Ada, Gi, luka hati.